dammela in faccia che mi fai incazzare basta posti che buoni oh che posso è avendo sullo restante per la per la per la Vieni Tyler! Vieni Tyler! Vieni Tyler! Vieni Tyler! Vieni Tyler! Non ciulla! Che sei? Copri, copri! Tutto su. Vieni Tyler! Non ciulla! Non ciulla! Che cosa fa il muso! sei a tu giù tirati su pettino levati in piedi stai scendo vai cazzo ti gonfio io ti gonfio ti gonfio io beduino beduino tirati i piedi che ti do il resto dai dai tu non restio poi ti do il resto poi ti do il resto poi ti do il resto e tu resti e tu resti gantt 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 e quindi te lo vada a te davide bene no non capisci aspetta un attimo è giù